Lamchouh sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se Bihar ni kaukma no tini yo ma saphi ou, NDA party bai India jot. Akhe boro wo chung srai srai khe mchi naima khe NDA ni kauma ba Nitish Kumar. Akhe Nitish Kumar ba tini yo Indian jot ni yakkar khe, mami yakkar khe hingmo khe Rahul Gandhi je press conference khe sa ye tong ou, vote le kho wo ongsi hing ye. Abo dei prochar ong dei ong dei bai khe ye tini Nitish Kumar bodei khe ye bung aro pal yakkar hang khe tini yo Bihar wo BJP sorkar kroi ong ye thanng nai hing ye chung srai srai khe chung simai ou. Mami khe BJP ni Nitish Kumar yakkar khe BJP sorkar aro wo tongnaima asa kom. Hing khe tre mungha khe tini yo SIR Bihar wo khe ou, aro wo brouh bsa ha voter kroi ong ye thanng chung nuh ou, prai 65,54,000. 65,54,000 aro wo vote mmung kroi ong ye thanng ou. Akhe tre bo Nitish Kumar jodi se NDA sorkar bai jot ong ye tong khe, NDA sorkar bai tong khe Nitish ni loge joto suh tongnai 28 MLA ba, aboro dol ni yakkar mai ou, brang tong pho no tong ya hing ye bodei khe kau rao pho no kasa ye tong ou. Abo ni sing yo Orissa wo chung nuhphi ou tre, Bihar mang thaoh ya. Orissa wo pho bodei khe no nuh ye tong ou. Mami hing khe 131 aboro wo tre brao ni MLA rao yakkar mai ou. Akhe tini yo bo joto suh sa ye tongnai rao khe rajnoitik ni je houhgra houhgra rao khe je rajniti no bisleson khe ba sa ye tongnai rao, bo ni kau no saphlai ye tongnai rao brekhe brekhe bukti party le brekhe hawang ka ye tong khe brang je salaimo Bangla bai khe porjobekkon hingmo, abo dei khe ye samo kau se tini yo kasa tong ou, bo ang samo ni kau ya. Are bo ye tini yo Orissa wo pho bodei khe se NDA ni yakkarnaima kau tini yo nuh wo tong ou. Mami hing khe tini yo jedu Nitish Kumar pho no kau bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo, akhe Delhi yo chung nuh ou, brekhe ong ye thanng, Aam Aadmi Party ni houhgra sao, keha bai pho jot tang di, hing ye bodei khe kau sa ye tong ou. Akhe nai di, bangma rajnoitik dol, bangma political dol ba political party rao tini yo Congress bai khe pal ongphai ye, pal ong ye tong, abo rao no pho chung nuhphi ou. Mami khe boro nai di, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, akhe Akhilesh Yadav. Brang no alum bsing yo rom choh pho no, tini yo brang ni slogan, brang ni chrihmo thaoh ya khe ye nuh ou. Abo khorang se tini yo joto suh Bharot haktor ba India haktor ni political thongnai houhgra houhgra, akhe tre lugo proja rao nai ye se tini India jot bai tong ya ongnaima le ksairuh ksairuh khe ong thanng ha. Mami hing khe tini Rahul Gandhi song, Priyanka Gandhi song, brang tini yo jail bsing yo tong ye, brang slogan ri ye tong ou, vote khaomo. Akhe tini yo America ni Donald Trump bai 50% abo rangkhau poicha ni tini abo khelaimo, aboro pho kau kasa ye tong ou. Mami hing khe, salboi yo se juda juda khe ye, khaha thaoh ya, khaoh thaoh ya, je dei bai khe bi tini yo BJP sorkar no capture khe mani baoh panda wo, bodei khe tini yo jail bsing yo, alum bsing yo tong pho, chrihmo thaoh ya khe ye tini yo brang khrouhtham, tini Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi, Akhilesh Yadav, akhe tre bini dol rao tini yo chrihmo mchru mchru khe chrih ye se kau tuisa ye tong ou. Akhe mchimai khna hing ye ma choung ou, tini nang bo khupo naimo ni bsing yo, tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di.